Ya. Mas manga tol akn na. Ay, manga tol. Tol, tol. Ay, piya ano siya? Mapiya, inshallah. Bali ako tol sa ingd. Ay, pagisa na sa ano yung kuwan. Ani mas magaan on? Barko o plane? Magaan? O, aya. Mas magaan na kiyawa niyan rakn. Di ko kalipatan so kiyaganat ka rakn. Aya katawi ko ron. Tol, picture kami niyo, ah. Pati ano so cellphone ka? Ah, miyalobat aki. Miyalobat. Na so cellphone ka pa, sir. Baka kapno-pno iyo mambo iya kuwan na. Oo, ay, siyempre. Last buti. Na final. Remembrance. Final, o. Okay. Titing, ah. Katan. Gid na riyo. Pag-steady ka naman. Steady? Ito na. Steady. Nag-stay naman ako sa kami. Pero iniwan pa rin ako. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong Oy, nanay, wa na riya. Ito na, giyap kina ka, di mo niya po ka, na itatapok ka di. Iya ka, mismis, chocolate. Ah, ate, sorry, sir, kaya. Tol. Mga tol, ano na mga popon? Ay, kaya, iya masasagita. Ah, daw roma ko, kada pira ka. Sabi naman. Tol, itam yan. Mamis. Ah, mamis. Makata na, mamis na. Tama na, una. Ayos. Oo nga. Matamis nga. Ganito yung pagmamahal ko sa kanya eh. Matamis. Kaso lang, binaliwala niya ako. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli. Nya, kayo yo imanto na. Pero mapiya sondo. Ano ba? Presko. Fresh na fresh. Eh, tol. Op, tol. Katan nga giyam, kabati a giyam surat siya. Ano? Eh, I love you. Ha, katan ka, ino aya? Ito na pman. Giya na ki sabap ino madakl a pakagoraok imanto. Nggoraok ka pman, sabap ko kiyakeran.